Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang saya muliakan. Kemudian wabil khusus para alim ulama beserta seluruh pejabat pemerintahan, guru kita Al Ustadz Sufyan Hadi beserta akhi fillah, tuan guru dari Banjarmasin yang bersama saya, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati haul guru kita, ayahanda, pengasuh Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Shalihat, Asy-Syaikh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, beserta haul jama seluruh orang-orang tua kita, sanak pamili kita, kawan-kawan kita. Insya Allah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua dan orang yang kita kirimkan tahlil yang tadi baru sama dibaca mendatangkan manfaat dunia wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza mata ibnu Adam." Dalam satu riwayat, "Idza matal insan." Apabila telah meninggal oleh anak Bani Adam, maka terputuslah amalnya. Illa min salasin, kecuali daripada tiga macam. Yang pertama, sadaqatin jariyah, sadaqah yang mengalir, ail waqfu, artinya wakaf. Wakaf yang diberikan selama hidup, setelah kita meninggal dunia sekalipun pahalanya tetap mengalir. Kita bawakaf untuk pesantren, kita bawakaf untuk masjid, bawakaf untuk majelis taklim dan sebagainya, pahalanya ganal. Dipakai orang bertambah lagi pahalanya. Dipakai bertambah lagi sampai kita meninggal dunia, dipakai masih tempat tu nambah pahala. Dipakai orang nambah pahala sampai rusak sama sekali. Itu seakan-akan si mayit masih beramal padahal sudah meninggal dunia. Ayah itu dipunyai sidin. Kenapa? Karena ada beliau meninggalkan Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Shalihat. dipakai untuk belajar, dipakai untuk baibadah, dapat aliran pahala untuk sidin. Yang kedua, au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang diambil manfaat dengannya. Itu ilmu. Diajari seseorang lalu dapat ilmu, berpahala. Diamalkan orang itu nambah pahala. Diajarkannya pula nambah pahala. Diajarkan pula nambah pahala ila yaumil qiyamah. Ayah itu punya. Beliau punya murid, muridnya punya murid, muridnya punya murid. Sampai hari kiamat. Rata-rata guru Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Shalihat itu rata-rata murid sidin. Diamalkan ilmunya, diajarkan terus sampai hari kiamat. Pahala mengalir. Itu beliau punya. Yang ketiga, au waladin shalih yad'u lahu, atau punya anak yang shalih yang mendoakan baginya. Beliau punya, karena pengasuh Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Shalihat anak beliau. Anak kandung yang selalu mendoakan. Anak murid yang ribuan selalu mendoakan. Di mana-mana mengadakan haul. Di sini dua kali. Ini di Tembilahan nanti hari Kamis mengadakan lagi. Kemarin juga mengadakan. Jadi doa anak kandung dan doa anak-anak murid beliau punya. Lalu kenapa kita masih mengirimi sidin? Padahal sidin amalnya banyak. Cukup sudah. Itu menambahkan keberkahan untuk kita. Karena banyu tu, kalau cawan tu penuh dengan banyu, lalu kita tumpahi banyu pulang, maka limpas banyu tu. Kalau limpas, maka siapa yang kana banyu, siapa yang nuang. Makanya kita hadir di sini, ini melimpahkan keberkahan mantul ke kita. Makin banyak kita mendoakan sidin, makin banyak kita mendapatkan barakah. Karena kita menempatkan sidin di hati kita. Maka orang yang menempatkan ulama di hati kita, maka akan ketularan barakah. Tahaddus bin nikmah. Saya masuk PHI itu tahun 87 aliyah. Tapi sebelumnya ulun pernah sudah di PHI Ibtidaiyah tahun 83-an. Saya mula-mula betemu sidin tu langsung kontak hati, meletakkan beliau di dalam hati. Masuk pulang aliyah sampai tahun 90 tamat, saya tetap meletakkan beliau dalam hati. Tulak ke Jawa, setiap bulik dari Jawa, saya kada nyeberang ke kampung kecuali ke rumah beliau. Karena beliau kita letakkan di hati. Maka apabila bujur-bujur kita meletakkan sidin dalam hati, sampai anak cucu sidin harus diletakkan dalam hati. Apabila ada orang bacakap sumbang tentang anak cucu sidin, sakit hati kita. Tapi kita kada marah, kada, sakit cuman, sadih kita. Kalau anak cucu sidin ada nang bacakap sumbang, bacakap nang kada baik, kita sadih, itu tandanya meletakkan sidin di hati kita. Yakin berkah. Ulun merasakan. Kalau menurut perhitungan, pertama, handak berangkat haji tipis harapan. Mula-mula mengajar di Al-Baqiyatus Shalihat itu tahun 95, jangankan bisi Honda, bisi sapida dida, tapi baju sahalai-sahalai. Handak bulik maambil, jar sidin, pasanakan haja. Ulun masuk ka Al-Baqiyatus Shalihat tu duit 7.000 jua. Bukan banyak, 7.000 rupiah. Dua kali batingoi jua, habis duit tu. Tapi karena sidin manyuruh badiam di situ, ayu ai. Ulun ni kada pati bisa makan nalan nang karas-karas. Lalu manukar susu pakai pot tuh. Kelihatan sidin, pasanakan sidin ka almarhumullah Ustadz Ghazali. Padahakan nu Guru Fahrudin jangan nginum susu hulu. Karena duit sidin pang birii, kada beduit. Parai aku nginum susu. Padih jua parut. Makan kada pati kawa. Baarit, disuruh din baarit. Nah, apa nang disuruh sidin, ulun gawi. Disuruh bejualan kuih, bejualan. Padahal nang dijual cangkuduk. Cangkuduk tu sapupu sakali awan pais. Mamarinaannya apam pisang, anak kamanakannya limping. Ngintu nang dijual. Orang segagah aku nang ngintu dijual. Apa kata dunia. Tapi kuturuti ja tu. Alhamdulillah. Ulun tunggalakan duit bajualan, tamasuk jual bubur tu. Dapat berangkat haji. 2005, dari 95 di situ. Berarti sekitar 8 tahun bajualan. Cukup tabungan ngitu. Jadi ulun ni berangkat haji nang mahajiakan santri. Seakan-akan, karena inya yang bebelanja. Ditabung, bisa berangkat. Jadi di film Indosiar tu, umpatan jua. Haji Sulam berangkat haji bejual bubur, mana ada aku. Cuman sutradara tu kada tahu. Kalau nya tahu aku yang main film tu. Ada can Haji Sulam. Kalau saya main film, jadi harapan orang Gemuruh mengundang saya. Karena aku disibukkan dengan syuting di Jakarta. Untung kada tahu. Masih, masih. Tandanya apabila ada yang mencela, sadih kita. Itu tanda meletakkan guru di dalam hati. Ulun disuruh maisi sawalasan. Bapaknya Ustadz Husnaini almarhumullah datang ke rumah. Ustadz isikan sebelasan di Pembangis. Ulun kada bisa. Ustadz ayah yang menyuruh. Ustadz maisiakan malam ni pulang tu bukan betimpu. Maka kada bisa ceramah. Karena mendengar nama ayah, ulun nurut. Datang pulang orang dari Riau membawa durian ampat biji, membawa catatan ngaran. Kata sidin, ini dari ayah, menyuruh yang nama ngini ceramah ke Riau di Kuala Inok. Ulun kada bisa ceramah, tapi karena ayah menyuruh, saya lakukan. Karena telanjur meletakkan sidin di dalam hati. Ulun menurut, alhamdulillah. Ke daerah Tembilahan itu boleh ditanyakan, kenapa saya sering ke Tembilahan. Urang Tembilahan bilang, amun ulun datang, banyak nang taingat ayah. Ada daerah Sungai Gaung tu Tahadus bin Nikmah, ini kita cerita meletakkan guru dalam hati. Ulun ceramah, ada urang tuha nangis. Sakalinya disuruh membaca doa Al-Fatihah ja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya. Langsung berdoa. Langsung berdoa. Hilang Fatihahnya. Tapi sidin pupura kada tahu. Jaku nang tuha ni WTB, wajah tak bersalah. Padahal salah dah tu. Sakali imbah aku Ustaz ai katanya keganangan di ayah. Makanya aku jadi sasat baca Fatihah. Sampailah, alhamdulillah, tahun ini saya dianugerahi Allah dapat berangkat ke Banjarmasin. Sebenarnya ulun nolak, kada pantas, kada sesuai. Cuman mungkin berkah ayah, maka saya dipaksa. Nih urangnya maksa nih, urang syuting nih. Saya bilang, kaina aja tahun dudi. Kada mau, tahun ini jua. Ulun kada paham di pesawat. Hakun berangkat, tapi jemput, paksa jemput. Dijemput di Jambi. Bulik kada wani. Paksa mantar. Kusinggung. Jaku biasanya guru ai, kalau datang diambili, bulik kada diantar, itu bidan beranak. Paksa mantar. Mau kada mau, itu anugerah. Sampai ke sana, saya membawa berkah guru. Disambut urang luar biasa. Di bandara aja mobil tiga yang menunggu, belum lagi kendaraan Honda. Langsung dibawa makan rumah makan nang mahal tuh. Saya belum lagi igat baju, datang gantiannya. Belum igat lagi surban, datang nih. Kupiah belum lagi igat, datang digantinya. Cuman bini kada digantinya. Tapi kalau lawas bahaya, Asa diantari urang bini gawat diancapi ha bulik. Apa haja diantari urang, makanan diantari urang, baju diantari urang, parfum diantari urang, semuanya. Makan kada kemakanan. Hotel haja pindah-pindah 10 tempat. Hotel 10 tempat. 12 hari di sana jumlahnya lebih kurang 30 kali. Maka tempatnya alim ulama, para habaib. Apa nang saya inginkan, saya bertawasul dengan ayah, dengan Tuan Guru Zaini Sekumpul, kabul. Ulun handak bertemu dengan Guru Bakhit, handak bertamu haja. Maraha istilahnya kada bersalaman asa tetamu, tapi nang Allah berikan lebih. Dikawal dua mobil saya ke rumah Tuan Guru tuh. Bukan hanya bertamu, diajak makan bersama pulang. Saya kada layak. Saya baru turun dari mobil, sidin duduk di dalam. Melihat saya datang, baru turun di mobil, becepat beliau mengejar tuju ke pelatar. Saya kada berani meragap sidin, tapi beliau yang meragap. Ini berkah ayah nih. Amun itu hitungan matematikanya kada pas. Yang paling saya tersalah satu, pas di Palangkaraya, ada yang datang menghadap saya, sudah selesai acara, Guru Haji Abdussalam mau datang, ading Tuan Guru Bakhit yang ceramah di tempat Ustaz Ainani kemarin. Jadi saya kada pinandu, karena di sini sidin pakai bulang, di sana kada. Jadi pas saya keluar, sidin berdiri menunggu, besalaman. Dicium sidin tangan ulun, surung ai kada tahu pang. Saya kada tahu siapang bungul menyurung itu. Tapakalah aku, tapakalah. Nang diinginkan tu ketemu semua. Surban Guru Abdussalam tu dipacul sidin, dijulung ke saya. Tapih gin, paguruan Guru Bakhit manjulungi, termasuk gelang jam nih. Ini mahal nih. Kalau kulilang nih dengannya rumah nang di hadapan tuh. Ini bisa selesai pondok pesantren tuh. Masalahnya saya bangun pesantren, atasnya belum selesai. Memerlukan dana sekitar 100 juta. Amun kulilang 100 juta ini selesai pesantren tuh. Tapi kena aja menilang bulan Maulid saja. Saya masih sayang. Masih sayang. Ini jam-jam mahal. Kenapa? Karena punya Tuan Guru Bakhit. Saya duduk di samping beliau. Minuman banyak. Minuman sidin khusus sebutul. Dibagi din dua. Disuruh saya minum. Ya Allah, ini berkah guru. Sudah handak bulik, di mana guring ditakuni sidin. Makannya kaya apa ditakuni sidin, anak buah sidin. Akhirnya disuruh menginap di rumah sidin. Tiga kali sidin menyuruh menginap, akhirnya saya menginap di rumah sidin satu malam. Handak pulang ziarah ke makam Tuan Guru, apa namanya, Tuan Guru Datuk Kalampayan, Syekh Muhammad Arsad. Makamnya betutup, tapi alhamdulillah kami bisa masuk liwat dapur rumah. Dimasukkan di dapur rumah, baru datang sudah ada yang mahadang. Dimasukkan ke dalam, masuk ke dalam. Ini karena ayah ada bersama saya. Kemudian handak ke rumah Guru Danau pulang, yang payah ditemui, rahat sidin pengajian, jauh tempatnya, parkir mobil, datang kami mobil ditunggu, ditanya, "Inikah mobilnya?" Langsung dikawal masuk ke dalam, sidin sedang pengajian, ulun kada wani beparak duduk, bejauh, disuruh din beparak di bawah. Ulun kenapa kada wani beparak? Takutan disuruh menarusakan baca kitab. Aku kada suah tahayau kitabnya. Ini musibah ganal nih kalau disuruh meneruskan membaca kitab. Nah, makanya duduk samping beliau. Hasrat hati imbah pengajian langsung bulikan karena sidin uzur sakit, tapi kada dibolehkan, suruh sidin duduk di kursi. Istri saya disuruh panggil duduk di situ. Berapa kali handak bulik, payah handak buliknya karena beliau bercakap terus, nang dicakapkan nyambung. Ini berkah ayah ada di dalam hati saya. Sampai bulik, handak ke mana saja lancar. Kami ketinggalan pesawat dari sana. Kata yang menjemput, pesawat dah ada lagi, jam 5 ke atas dah ada lagi. Habis penerbangan dari Jakarta ke Jambi, kami, tiket kami tu jam 3 dari Jambi. Saya bertawasul lagi dengan ayah, dengan Tuan Guru Zaini Sekumpul. Alhamdulillah, Nang menjemput sampai ke Matang Lumut bulik ke Tungkal. Karena penerbangan dada. Sekali kami turun pas baguskan tiket, langsung berjalan, langsung masuk pesawat, kada duduk lagi, langsung berangkat. Kaya pesawat seorang. Itu berkah guru ada di hati kita. Maka itu baru kita meletakkan guru di hati kita, di dunia semudah itu urusannya. Bayangkan kita meletakkan Allah dan Rasulnya ada di hati kita. Yakinlah urusan di akhirat dipermudah oleh Allah. Maka orang-orang hebat itu kada mau hatinya lupa dengan Allah, kada mau. Kada mau lupa. Supaya nanti di akhirat tetap bersama Allah. Makanya ada di Jawa sana, Jawa Timur, saya tidak menyebut kiainya. Beliau ini sugih, serba sugih. Pakaian, kendaraan mewah. Ada yang mengeritik. Makanya kita dengan orang alim jangan dikritik. Kita kada tahu, jangan ada jingkil di hati, jangan ada. Nang kaya apa ka ayuha. Makanya saya bilang kemarin, orang ni mondok 3 tahun kada dilajari. Tahun pertama disuruh guru membersihkan WC cuman, kada dilajari. Tapi hati kada protes, ikhlas saja, kada pernah ingkar. Bulik ke rumah ditakuni abahnya, "Sampai mana nak kau belajar pakih? Masih ai bah ai jadi intang babul WC, tukang kuras WC." Jar abahnya, "Ayuha, jangan ingkar di hati, sabar haja." Tahun kedua tulak, bukan dilajari, tapi disuruh menyapu halaman pulang. Setahunan bulik ke rumah, ditakuni oleh abahnya, "Sampai ke mana nak?" "Alhamdulillah bah," jar, "pindah bab, taka bab menyapu halaman." "Ayuha," jar abahnya, "jangan ingkar ikam, jangan ingkar, sabar haja." Tahun ketiga tulak, bukan dilajari, disuruh tukang jaga masjid, tukang hidupi lampu, tukang pajahakan. Kepanatan, guring melandau. Melandau itu apa? Melalur, kada tebangunan. Kiai datang, jamaah datang, lampu masih belum hidup. Takajut sidin, tarik napas bahingal, seketika hidup lampu tu. Akhirnya besok dipanggil kiai, ujar kiai, "Kau tamat dah munduk, gin ha bulik lagi." Barakah, jangan ingkar. Kadang-kadang kiai ini sepalih nyeleneh, nyeleneh. Tapi kita kada boleh ingkar, karena kita kada cerdas. Kita kada cerdas. Jangan mudah menyalahkan. Di Jawa ada, apa namanya, orang handak bekorban, sapi seikung tapi belapan, karena anaknya banyak. Orang dahulu kan ikan belanak masak wadi, banyak anak nambah rajaki. Wahini ikan belanak kapala karas, banyak anak habis beres. Kada bisa begawi anak kaya apa? Apa, ikan belanak masak kuning, banyak anak nambah paning. Dilarang keluar malam, patang keluar. Malam bulik. "Kenapa nak ikam," jar, "maka keluar malam?" "Mama kan kada bulihakan." "Ih, ma ai, aku kada malam kada keluar. Aku patang tadi keluar, cuman bulik malam." Kan parah dah tu. Jadi handak bekorban sapi seikung belapan. Ujar guru tu bulih ai. Kita jangan ingkar. Lihat dulu kenapa maka bulih. Ternyata sidin punya alasan. Anak urang tu seikung halus. Ujar guru, perlu ikam katahui, sapi itu kan ganal tinggi. Otomatis anakmu kada hingkat naik ke sapi. Ma ai, jarnya, amun tatinggal kayapa anakku? Aku ada bausul, jar sidin, supaya anakmu jangan tatinggal, ikam nukar kambing sikung. Hagin kajajakan anakmu naik ke atas. Masuk pikirannya, bakorban, nukar sapi sikung, kambing sikung belapan, bulih ai. Siapa melarang? Jangankan belapan, orang 10 gin boleh, asal tambah kambing tiga. Nah, itu namanya kiai berpolitik namanya. Jadi kalau kiai berpolitik, ndak apa-apa, asal jangan menyalahi pakihnya. Jadi guru sugih bulih, cuman ada nang usil. Ngapa katanya tuan guru menyuntuhkan kada baik, mewah bangat, kendaraan mewah. Mun kada tuan guru, wajar haja pang. Awak tuan guru, kenapa maka mewah-mewah? Urang pang lajari di sederhana. Mun hingkat guru tu besepeda haja, nyaman karing awak di jalan. Sudah lah hirang gurunya pulang, tajamur basapida. Siapa bilang balimbing tak masam? Sudah masam kelat pulang. Siapalah bilang guru tu tak hitam? Sudah hitam mengkilat pulang. Apa kada mengkilat mun bejamur besapida? Sekalinya guru tu mendengar. Ujar guru, panggil orang tu, panggil. Hari ini ikam umpat aku naik mobil mewah. Tapi ikam ada kukasih tugas, ingkutiakan cawanku. Aku nak nyuntuhkan cawannya dia. Nah, cawanku ni ingkuti, jar sidin. Cawan ni beisi, cangkir ni beisi air. Tulung, jar sidin, jagaakan cangkirku ni jangan sampai talimbak banyunya. Talimbak tu tatumpah-tumpah, ingkutiakan. Maka nang ngaran bemobil ni payah menjaga. Kadang-kadang supir ni menjajak rem bakajut, tamaju ke hadapan. Menjajak gas bakajut, tajungkang ke belakang. Di tikungan diguhitnya, awak sama awak bahantam. Akhirnya talimbak-limbak, menjaga banyu ni jangan talimbak. Maka sejam, sudah sejam hanyar bamandak. Baru kiai bertanya, bagaimana, jar kiai, nikmat dak naik mobil saya? Ujar sidin, macam mana handak nikmat? Aku sibuk menjagakan banyu jangan tatumpah. Aku kada sampai itih pemandangan kaya apa indahnya, mun maitihi banyu manjang. Ah, begitulah aku, jar sidin. Aku ni walaupun banyak kekayaan, tapi aku kada memandang. Aku hanya dengan Allah haja. Makanya kalau hagin pesantren, hagin madrasah, hagin masjid, aku kada hirau duit. Berapa handak kaluar kada bahitung. Karena itu dari Allah, minallah, dari Allah, ilallah. Maraha dapat dari Allah, untuk Allah, kaina ditambah Allah pulang. Jadi tabulik-bulik tu. Jadi kalau untuk agama kada hirau sidin, kada hirau. Makanya urang alim sugih laisat minad dunya. Maka itu kita meletakkan Allah dan Rasul-Nya ada di hati kita dan meletakkan guru ada di hati kita, yakinlah kita mengirim ini mendapatkan keberkahan. Yang kedua, kita ganding dengan haul jama untuk berbakti kepada kedua orang tuha. Karena kata Imam Syafi'i, amalan orang menyeberang titian Siratal Mustaqim tu paling tidak dua nang harus diamalkan. Nang pertama, ujar sidin, hidup bersayang-sayangan, sosial tinggi, peduli dengan orang lain. Sekalipun orang itu buat salah dengan kita, kalau kita sayang, kita kada mau membalas. Anak tu sayang kita wan anak. Anak ini buat salah dengan kita, kada mau kita membalas. Apabila inya minta ampun, minta maaf, ibu mana nang kada memaafkan? Urang tua mana nang menyumpahi anak? Kalau anak sudah minta maaf, maka itu kita ni hidup besayang-sayangan kal walid ma'al walad. Jangan bemarah-marahan. Urang kalau sudah bemarah-marahan, nanti timbul nekat, nekat. Lagian urang taliwat dimarahi bukan tambah pintar, tambah ungol. Orang tu ya buat marah dengan kita, kita marahi ha, bukan tambah baik urang lawan kita, tambah parah lagi. Maka untuk apa dimarahi? Ada pang kisahnya, urang laki bini, udah kuceritakan halang supaya ingat nah pulang, jangan panyarikan. Ini nang hadir ni ada nang panyarikan lawan laki, ada, aku tahu. Ada tu, kada jauh kada duduknya, jilbabnya agak luncup ha sedikit. Laki salah sedikit mamainya, laki urang maka ambil ramahnya. Ya, kemana, Pak? Sekali laki awak, nak mana, Pak? Jar pula. Ada urangnya, kada jauh duduknya. Minta situ pang. Jadi rupanya nang bini pemarahan, nang laki kada peingatan. Sakalinya nang laki ni katuju bangat tulak, suka tulak pengajian, tapi kada tahan kehujanan. Jadi kemana-mana bawa payung tarus. Cuman sampai di pengajian payung sangkutakan. Imbah pengajian bulik payung tatinggal, kada ingat pang. Sampai ke rumah bini pemarahan, hanyar sampai muhara lawang disambur bini dah. Mana payung? Jar nang bini. Ya Allah, ujar nang laki, tatinggal am tu. Nah, jar nang bini, model kini pengajian takor abahnya. Ini hari sehari syuting hilang payung. Kena isuk syuting pulang hilang payung. Sut 10 hari 10 buting hilang payung. Hiih, caka dapat nene. Cuba aku takuni, ingatlah pian apa nang disampaiakan guru tadi? Uma, jar nang laki, jangankan maingatakan ngintu, payung ku haja kada ingat. Uma, jar nang bini, napa nasibku maka dapat laki kada paingatan. Sarik nang bini. Ujar nang bini, ikam ayahnya isuk tulak pengajian kada boleh pakai payung lagi. Ikam handak kehujanan kah, handak basah kah, handak jimus kah, handak garing kah, handak uyuh kah, handak mampus kah sakali, jar nang bini. Kada ngalih maharagu, pilit-pilit nang laki mata kada wani basurah. Bukan kada wani wan bini, cuman bini tawani pada laki. Itu nah kaya bedanya. Tarai manyahuti, mau tarabang cintung ka dahi. Baranai haja sidin selamat. Sakalinya malam-malam nang bini bapikir, maras kasian lakiku tulak pengajian kada bapayung, barusila kahujanan garing, maras nang tuha ni garing uyuh, sudah tuha kada pati sihat garing pulang, baik aku mangalah haja nang bini, kubuka tabunganku tuh, kutukarkan payung hanyar. Han pa, rupanya pa ai, amun bini tu pamamaian, sebenarnya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu nang telanjur pamarahan, terusakan ha. Nang penting hatinya baik. Isuk tukarkan ai payung hanyar. Ni pa, ingatakan pa lah, jangan tatinggal lagi. Ini payung, payung hanyar. Aku buka tabungan. Ih, jar nang laki. Ikam pa ai kita bajanji, amun tatinggal masih ikam kuhukum. Kada bulih guring di rumah, ikam guring di pelatar haja. Ma, jar nang laki, gawat ngini. Maka nang laki panakutan di hantu pucung. Usialah muncul pucung, mati takajut aku, jar sidin. Hati-hati. Tulak ka undangan hati-hati lawan payung. Payung dibawa dikapit masuk ke dalam. Kada lagi disangkutakan, bakapit di katiak. Urang pangajian bakapit payung. Urang basalaman bakapit payung. Hujung payung sangkut talinga kawan kada masalah. Nang panting payungku selamat, ujar sidin. Sampai ka rumah bulik payung masih bakapit. Sanang nang laki, umanya, umanya, alhamdulillah, payungku selamat tabawa bulik. Heeh, jar nang bini, payung dibawa bulik, sapidamu mana? Tambah ungol lah, sapida pulang tatinggal. Makanya kita ni jangan pemarahan. Hagin napa pemarahan? Hiduplah basayang-sayangan seperti urang tua sayang dengan anak. Kalau kita hidup basayang-sayangan, kita tidak akan pernah dengki dengan orang lain. Sehingga hidup lapang pikiran, tanang, kada mangaluh. Dibiri Allah hujan, alhamdulillah, banyu kada nukar. Dibiri Allah panas, alhamdulillah, jamuran karing. Tapi kalau hati kada tanang, semunyaan susah. Diberi panas, harunom, jalan bedebu. Dikasih hujan, baharunom pulang, jalan balicak. Kalau urang tanang hati nyaman. Dibiri Allah sugih, alhamdulillah. Kada sugih, nasib lah. Mau diapakan? Dapat anak bungas bangat, alhamdulillah. Dapat anak kada bungas, sudah kada bungas, rupanya kaya sabut berendam, marah. Kada masalah. Orang bahagia hidup bukan tergantung dari rupa. Banyak ai nang bunga-bungas di televisi, nang kisah gasip-gasip Sally Balitri itu. Nah, coba periksa nang Sally Balitri nang gasip tuh. Nah, banyak ai nang bunga-bungas, ada pernikahan di ambang perceraian. Sementara urang nang kada bungas, nang rupa pas-pasan, kada bacacaraian inya. Kenapa? Karena takutan, amun carai bisa kada dapat lagi. Itu gin ai, alhamdulillah sudah dapat jodoh. Maka nang sugih, apa namanya, nang bungas kada mesti. Kita jangan dihiri. Ini kadang malihat anak urang bungas, abahnya kada gagah, mamanya kada bungas, kenapa anaknya bungas? Asa mirip ja wan urang di sebelah sana. Mau haja ja ulihan di jalan. Ah, kan mulai kan, kada baik kan. Mun urang basasayangan, untuk apa? Lagian urang gagah kada manjamin jua dapat bini bungas. Urang bungas gin kada manjamin dapat laki gagah. Tapi ada jua lah urang gagah dapat bini bungas, contohnya aku. Aku ni kata urang payah lah. Urang Banjarmasin bilang aku ni mirip Afgan. Nah, tanya he guru nang membawa ni, urang bilang mirip Afgan. Kadang-kadang ulun di sana ceramah, lawas begambaran pada ceramah. Ceramah 16 menit, begambaran setengah jam. Kenapa? Karena mirip Afgan. Nah, perasaanku atau urang. Lagian bu ai, urang bisi laki gagah kada menjamin jua labih bahagia daripada bisi laki nang kada gagah. Jangan baungah-ungah bisi laki gagah, luku diambil urang. Mun bisi gagah ni bisa jantungan bu ai. Hanyar dikurihingi urang laki, merangot dah. Coba tarai kalau laki kada gagah, dipandiri urang gin, mereh, ujar sidin. Siapang nang handak. Kalau laki gagah, jam 1 malam kada bulik gelisah bini. Ambil telepon, ditelepon, sakalinya nomor yang Anda hubungi di luar jangkauan. Nah, dimatinya. Di mana dia? Dengan siapa dia? Sedang apa dia? Ada nyanyinya tuh. Sakali mahadangi laki bulik, ambil cawan, tahampas pecah pulang. Pertanda apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau lakinya tulak, bininya maangkat gelas pecah, itu mesti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa aku tahu? Aku nonton. Rugilah kalah dengan anak muda, nonton ai aku jua mengambilkan pelajaran. Tapi kalau laki kada gagah, jangankan jam 1 malam kada bulik, 2 hari kada bulik kada papa. Malah kan kada humap aku, ujar sidin, di rumah. Nyaman. Makanya kita ni hidup tanang saja. Jangan banyak mengeluh. Yang penting memandang sesuatu kejadian terpandang di balik itu ada Allah bakahandak. Bila melihat nangapa saja, Allah ada bakahandak. La yahdus hadis illa biqadai. Tidak terjadi satu kejadian kecuali itu takdir Allah. Kita percaya ai. Cuman praktik kada wani. Kada wani. Kalau Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sidin praktik wani. Sidin bicara takdir sedang pengajian, dalam kitab Risalatul Muawanah diceritakan. Sedang pengajian, gugur ular bawisa. Betabur jamaah larian, sidin kada. Malayap ular tu masuk ke lengan baju sidin, malayap di badan, keluar di lengan baju sebelah. Tulak ular tu, kada begerak Tuan Syekh. Kenapa? Sebab karena sidin yakin ular itu tidak bisa menggigit kalau Allah kada mahandaki. Karena semua yang terjadi tidak terlepas kehendak Allah. Kada bisa ular tu mamatuk mun Allah kada mahandaki. Sehebat apapun kita, tidak ada nang sanggup menebus pagar takdir Allah. Tapi cucuk, Tuan Syekh, wajar, ilmu amalnya cucuk. Mun kita tatamu ular sambur di jalan, malangak handak nyambur lah, disambur-sambur lah. Samburnya naran. Surung betis, itu bukan tawakal, itu orang bebungulan ngarannya. Itu namanya ketinggian ilmu dari amal. Ilmunya betul ai, amal kita tipis macam mana? Kada sanggup kita, tapi kita yakin semua nang terjadi itu dari Allah. Kita jangankan ular, ulun rahat sembahyang di Parit Pasirah, di tempat Haji Ase. Kan pengajian ulun setengah bulan sekali di situ. Kalambat datang, magrib masbuk, urang salam dah, aku menambah serakaat. Pas tahiyat akhir gugur tabuan, ganal pada ibu tangan, rupanya tabuan, penyangat tabuan di kampung ni lama-lamak. Jadi gugur mahadap ka aku pulang. Nah, aja malayap beinggang menuju ka aku, telunjuk ku. Aku gairnya minta ampun. Kahandak ulun tadi kakanakan ni manguirakan. Sakalinya kada, malah hayu, hayu, hayu. Ah, ya aku malisit kakanakan nih. Awak handak ampih, malulah urang sagagah aku takutan di tabuan. Ah, paksalah aku pasrah dengan takdir, alhamdulillah, karena takdir kada maigut, kada bisa. Kalau takdir kita dapat-dapat tuh. Nang mun rezeki kita kaya apa haja, sampai haja tuh. Tapi kalau kada rezeki kita, dihadapi kada tamakan, ulun suah dah. Mbah bekisah ni kok bila topik kaya gini. Tulak mengurus acara haul, membawa mobil, ulun nyupir pakai Innova yang halam. Ada guru betiga empat, anak pengasuh satu. Jadi jar kawan, kita makanan hulu. Ulun kada sengaja bawa duit. Duit ada tabawa 280.000. Pikir hati baampat cukup ai nih. Ulun pikir kan kawan ni lauknya sama haja ulun. Amun ambil hayam, hayam pang. Kada bisa nyubalah ka ikan bepanggang begitu. Kan kaitu, mun syuting, syuting pang. Cukup ai jar ulun nih 280 nih masuk. Sakalinya duduk, kawan tu nelpon kawannya pulang. Di mana nih jar? Di pasar. Ke sini jar, kita makanan hulu. Datang betiga. Nah ham, jarku batujuh ham. Ini bisa kada cukup duitku nih. Sakali dihidangkan ikan senangin nang menyeberang piring tuh. Buntutnya seberang sana, kapala seberang sini. Balum undang galah nang basisingot, nang basapit tuh. Nah, kemudian pulang hayam kampung pulang tuh, lawan cacahan nang sambalnya tuh. Dalam hatiku, mudahan kada malihat sidin di hayam bapanggang. Mudahan aja aku undang galah ni kada malihat, sakali pinandu. Ah, ini sihat nih jar, panas masih nih. Cop sikong. Ngalang-ngalang jar, habisakan tumpah, nyaman maitung jar. Pikir hati maitung, maitung jua. Ini duit kawan nih macam mana nasibnya. Terpaksa ulun maimbangi memakan gulai jingkol. Jar kawan saya, ngapa kada makan ngini? Dah aja aku kada biasa. Kawan kada biasa nih, duitnya nih, loko kada cukup. Sakalinya datang pulang baempat. Di antara baempat tu ada toke sikong, iya Haji Asa tadi, nang anggota dewan tuh. Ku panggil baempat tu tanggung-tanggung, basah biar mandi sekali. Ah, masih-masih betajun baik benyelam. Jaku gabung sini, gabung sini. Urang 11, jelas lah kada cukup duit tuh. Urang 11 makanan itu bisa dibayangkan tuh, bisa 700 ribu, duit 280, tapi gaya kada kalah. Panggil nang tukang hitung, jaku hitungkan. Kada usah Ustaz, jar Haji Asa. Kada jaku hitung ha. Jangan Ustaz ai, jaku maka aku membayar. Kada usah Ustaz ai, jangan dihitung, jangan dihitung. Kanayak lagi. Dalam hatiku siapa bungul membayari. Cuman gaya, cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, sing penting penampilan. Nang ngaran takdirku kada makan nyaman, tetap di hadapan dah ikan bepanggang, di hadapan senangin besanga, di hadapan hayam besanga. Kenapa jingkol yang dimakan? Karena aku kada tahu dibayariakan. Jaka tahu dibayarkan, aku yang mahantam dahulu. Jadi kita ni hidup santai sajalah. Semua itu minallah. Letakkan Allah dan Rasul di hati kita, letakkan guru di hati kita. Masalah kehidupan mudah-mudahan tambah barakah. Amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo. Acara selanjutnya, pembacaan doa selamat. Kami minta kepada guru kami, Ustaz Abdurrahman S.Pd.I., kepadanya kami persilakan. Amin, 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 ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Haqqil kalamikal